Já, Marín, það gekk allt upp í dag? Já, stóðum okkur bara vel og spilum saman sem lið og það gekk upp. Hvað heldur að það verið almunin á liðunum í kvöld? Það rosalegu munur á stíðaskur allan að ég? Já, við bara lögðum áherslu á vörnina, bara spila saman í vörninni og eru duglegar og taka fráköst og það sástalega í kvöld. Við vorum að setja okkar skot og við vorum bara örgar í vörninni og það skilaði sig algjörlega. Hvernig finnst þið tímabilið fara á stað hjá okkur? Mér finnst það bara fara mjög vel á stað. Ég allan mjög spennt fyrir þessu tímabili og þetta lítur bara mjög vel út allan að núna.